Күндү көрөөччүлэрбитигэр үтүө күнүнэн. Бу ый 30 күнүттэн бааҥҥа счет арыйыыта суох 100 000 солкуобайга эрэ диэри ыытыахха сөп буолар. Мантан элбэх сууманы ыытар киһи хайаан даҕаны счет арыйар буолар. Бу ыйтан алимеҥҥа иэстээх дьон реестрдэрэ тахсыаҕа. Онно алимеҥҥа иэстээх административнай холуобунай эппиэтинэскэ тардыллыбыт уонна ирдэбилгэ сылдьар дьоннор киириэхтэрэ. Уонна ыам ыйын 15 күнүттэн оҕо пособиетын анатыытыгар дьиэ кэргэн сыллааҕы дохуотун буолбакка, ханнык пособиетыттан көрөн үс эбэтэр алта ыйдаах дохуоту ааҕар буолуохтара. Кылгастык бу ыйдааҕы уларыйыылар тустарынан эттэххэ субу курдук. Онтон биһи бүгүн кэпсэтэр тиэмэлэрбит. Чааһынай дьон тыаҕа тахсан төһө маһы кэрдиэхтэрин сөбүй, онно туох көҥүлэ нааданый уонна лааҥкы сылбах маһы ылыахха сөп дуо? Хоромньу тахсар түгэнигэр сөпкө сокуон этэринэн дьахайдах хамсанабытый, ирдэһэбитий, төлүүбүтүй? Интеллектуальнай бас билии киһи айбыт үлэтин хайдах көмүскүүрүй? Бу эппит тиэмэлэрбэр эһиги ыйытыылаах буоллаххытына биһиэхэ социальнай ситимҥэ ыытыаххытын сөп. Нүөмэрбит уларыйбат 8914 279 22 62. Саха сирин олохтоохторо бу дьиэ тутталларыгар, эбэтэр атын кыра даҕаны тутуулары тутарга уонна оттукка диэн мас кэрдиэхтэрин сөп. Бу хайдах барарый, төһө сыаналааҕый, ону барытын биһи билигин билиэхпит. Бастакы ыалдьыппытын көрсүөххэйин биһиэхэ кэлэн олорор Алексей Валентинович Готовцев, Саха Республикатын ойуур хаһаайыстыбатын департаменын салайааччытын солбуйааччы Алексей Валентинович үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ити эппиппит курдук, биһиги бу Саха сирин олохтоохторо мас кэрдиэхпитин сөп. Уопсайынан бу холобура оттук маһы чэ дии. Онно туох көҥүл ирдэнэрий? Онтон тахха иннинэ договор купли-продажи түһэрсэллэр. Лесничестволар кытта биһиэхэ подведомственное учреждение баалар, ХББС лесничество районнарына. Олору кытта договордаһан бараннар тахханнар маска диэхтэрин сөп. Аха. Ол аата биһиги бу атыы-тутуу дуогабарын бастаан түһэрсэби бу олорор сирбитинэн лесничество диэҥҥэ бараммыт буоллаа дии. Оннук аха. Аха. Онтон бу таҕыстым даҕаны ол кэрдэн барыахпын хөп дуо дьэ холор көҥүллээх буоллахпына диэн дуу эбэтэр төһө эрэ маны лимиит баар дуо киһи төһөнү кэрдиэн сөбүй холобура бу чэ оттукка. Оттукка дьэ. Оттукка лимит отук куппалар сылынга. Киэхэ. Биир киһиэхэ. Биир киһиэхэ. Мидьиэлээх киһиэхэ буолаа дии. Онно отук куб иһин баһаам. Онно холобур дьиэ туттарга 200 куб сүүрбэ сылга диэн баар. Оннук лимиттэр бааллар. Сону таһынан туох дьиэ таһыгар баар оббор оҥостут кыракый тутууларга тутууларга эмиэ отуттуу куб диэн баар. Лимит. Ол лимиитин иһинэн договордаһан бааҥҥа таххан кэрдиэххин сөп. Онно лесничество үлэһиттэрэ бэйэлэрэ ыйан кэрдэн биэрэллэр. Ханна Сөп. Онтон ити дьиэ тутуутугар сүүрбэ сылга биирдэ диэтин дии. Сүүрбэ сылга биирдэ диэн. Онтон ити холоро олорор сириттэн тутулуктаах туу холоро бу олорор дьиэ диэн билигин дьоннор эмиэ те садоводство, дача сирдэригэр эмиэ холоро олороллор дии. Ол оннукка эмиэ уратылаах туу. Ол көрүҥнэргэ баар. Олорор именно ол олорор дьиэҕэ диэн күүс куп. Оны сайылык диэн эмэ туспа баар. Оттон сыаната төһө буоларый? Сыаната тугуна ставканан көрөллөр һэ. Ону маһын боруодаттан кубаты куба төһө буоларын уонна туохтан төһө ыраах кэрдэллэртэн онтон тутулуктаах. Ону ол именно договордаһаргар ааҕан таһаараллар. Туох Россия, туох республика постановлениета бар. Ол постановление онно сылдьар. Хас биирдии туһунан тиит мас дуу, бэс мас дуу диэн ону көрөннөр ол. Оччоҕуна маһыттан уонна төһөнү ыларгыттан тутулуктаах буолар дии. Ырааҕыттан онно. Объемуттан диэн дии. Аха. Онтон холобура бу нэһилиэккэ олорор дьоннор бу холобура чугас кэрдэ сатыыллар буолла. Тоҕо диэтэргин эмиэ тиэйтириитэ эҥин диэн эмиэ баар буолар буоллаа дии. Ону холобура оннук ирдэбил баар дуу ханна ханнык ол сиргэ таҕыста даҕаны ханнык баар сиртэн ол кэрдэн барыан сөп дуу? Оттон хайыылар лесничестволар бэйэлэрэ сыл Күһүн, күһүн отводи гынааччылар. Туоттаан билэмнээн кэбиһэллэр. Ол онно ол хейдерин ол ыйан кэрдэн онно хайыыллар. Оттон в основном ол туохха хайааччылар. Тутуу маһыгар. Онно ону таһынан зеленая зона диэн бар. Ким диэн? Зеленая зона диэн. Ол куораттар, бөһүөлэктэр тастара вокруг тула диэн буолла дии. Ол онно кэрдэр көҥүллэммэт. Оччоҕуна тимиэ лесничество бэйэтэ этэн биэрэр да ханна тахсан кэрдиэхтээҕин. Ханна кэрдиэхтээҕин лесохозяйственный регламент диэн баар. Хас биирдии лесничество ол онон ыйдараннар хайыыллар. Сөп. Онтон бу киһи көҥүл ылары ыларыгар туох ирдэнэрий холобура? Онтон туох билигин аныгы үйэ быһыытынан хайыахха сөп, госуслуганан ыытыахха сөп. Дьиҥинэн удобнай. Бу диэн эттэххэ даже госуслуганы ыыттаххына өссө эбии скидка көрүллэр. 30% чэпчиир баһын сыаната. Онно госуслуга диинэн данные барыта баар буолла дии. Ону таһынан ол уһайбан докумуонун илдьэн биэрэ, хайан биэрэҕин, көрдөрөҕүн. Так паспорт, нинын, снилс диэ курдук. Ону таһынан ол уһайбан докумуонун. Бу уһайбаҕа баабын, бу манна хайыбын диэн. Онно ол лимиккин тэннээн көрөллөр. Холобур, атын сиргэ кэрдэр буоллахына, мин манна туохха олоробун, куоракка олоробун, но Намҥа кирдээһиннээх буолхуна мантан маска өйдөөтөөм диэн туһулуур докумуонналааччылар онно. Урут Ол, ол, аха, ол лимити таһынан барбаттарын курдук. Сөп. Онтон төлүүр, онно көҥүлүн ылар, уонна таххан кэрдэн барыан сөп буоллаа дии. Оннук Ааха, сөп. Онтон холоро ол лесничестволар быһаараллар диэтин дии, холоро ити ханна кэрдэрин. Оннук Аха. Онтон холоро арыый да чугас иҥин хуох буллааны ыраах баай буллааны хайыр да кыаҕа хуох ол ыйыллыбыт эрэ сиртэн кэрдиэхтээх буллаа дии. Онтон лесничество основаннык былаанныыр былаа дии бэйэтин үлэтин. Курут наар чуп-чугас кэрдибитинэн мадахтана холобур олорор бөһүөлэк таһыгар иһин мас ох былаалын сөпла. Онно ол бэйэтэ былааннаан тыа өссө хайыы диэн маннык защитнай тыалар, эксплуатационнай резервнай диэн арахсаллар. Уонна бэйэтэ эмиэ туохтар ол защитнай жэһигэр туохтар бааллар. Водоохранная, нерестохранная, ол зеленая зона жэһин диэн кутук бааллар. Ону ол бэйэтэ онон көрөн, аттаран бу манна көҥүллэнэр, манна көҥүллэммэт диэн. Ону таһынан расчетный лесосека диэн баар. Ону боростуойдук быһаардахына, ол да тулалыыр эйгэҕэ хоромньута суох төһө маһы кэрдиэххэ сөбүй диэн. Ону ол бэйэтин расчетный лесосеканан расчеттаан бу бачча маһы биэрэбит диэн хайыыллар. Туохтар холобур кедр кэрдэр көҥүллэммэт. Основной биһиэхэ тиит уонна бэс кэрдээччилэр. Бэс уонна тиит диэтин. Онтон ханнык мастары кэрдэр көҥүллэммэтий? Вот эти кедры. Кедр. Онтон атыттары кэрдиэххэ сөп буолла. Онтон ставкалар бааллар, хыаналара, ол хыаналарынан көрөн кэллилэр. Сөп. Онтон бу эти охтубут мастары били лааҥкыны иҥин ылыахха сөп дииллэр дии хоһулура киһи ол договора даҕаны туга даҕаны суох. Ити төһө оруннааҕый? Сылбах мастары ылан. Итини валежник диэн ааттыыллар. Чулайтаха. Ону кэрдэр кэрдэр буолуо уже хигги хатар булаайы. Хигги хатар буолан наада бэйэтэ бэйэтэ уһуллубут. Маһы. Маһа бэйэтэ уһуллубут маһа. Ким да уһулларбатах, хайаабатах диэбит курдук. Оннук маһы обычный лесничестволартан ыйдарааччылар. Ну, либо бэйэн этэҕин бу манна хайыыбыт диэн. Холобур, туһаннаах органнар хайаабаттарын курдук, баһаспаттарын курдук. Справка ылааччылар. Онно ол иһиггэ тахханнар ол мастарын хомуйан. Сөп. Оччоҕуна туох даҕаны ол онно договор иһин наада туһуохта. Договор иһин наада. Ол гынан баран бу лесничествоны мин этиэхтээхпин дуу? Биллэрэҕин. Хайаан даҕаны да? Онтон туох булан сөп була? Ханна хантан ылбытын маскын көрдөрүөххүн наада. Биллэриэххин наада. Сөп. Оччо договора хаччыта суох киһи ылыан сөп дии. Онтон ити киһи бэйэтин учаастагар холоро мас үүнэн мастаах учаастак буоллаҕына ол учаастагар баар маһын бэйэтэ кэрдиэн сөптүн баҕарбытына. Ити киһи бэйэтин учаастагар диэн ол даже земли населенного пункта влади. Онно холобур бу куорат кини булана городской мэрияттан хайыгын разрешение ылаҕын. Онтон бу ойуур диэн буолан бу лесной фондаҕа хайыбыт. Биэрэбит. Ол аата син биир ылыан наада буоллаҕа дии. Көҥүл ол мин сирбэр үүнэр диэн бараммын кэрдэн барбаппын дии. Ээ, сөп сөп. Онтон аны билигин бу Уһук Илин гектар холоро дьоннор ылаллар дии. Кинилэр буолла иһин сирдэрэ улахан буоллаа дии. Уонна холоро ити эппитин курдук земли населенных пунктов буолбат буоллаа дии. Ону кинилэр ол бу ДВИ гектардарыгар мастарын бэйэлэрэ кэрдиэхтэрин сөп дуу? Оттон вид использования диэн баар. Холобур, рекреация, заготовка древесины диэн. Ну, заготовкалаах буоллахтарына ылыахтарын сөп. Именно заготовка диэн буоллахтарына атын көрүҥнэригэр көҥүллэммэт. Кэннэллэрэ. Онтон ол атын көрүҥнэргэ ылбыт буоллаҕына көҥүллэммэт да? Кини именно холобур рекреация диэн ол хынньанар сир оҥоронго диэн дии. Ону ол такаҥҥа маскын кэндэһэр ханна хынньанар сир буолуой. Маскын тахана. Отон тутуу иҥин ытаары гынар буоллаҕына? Отон ити ини вопрос киирээччи эһэдигинэн ылыахтаах киһи бастаан сирин көрөн үөрэтэн баран ылыахтаах булайы. Сорох вопростар эмиэ үөскээччилэр олох тыа тыа тутуар киһи киирбэт да таххыбат тиһэригэр буолаллар. Ону кинге конечно кэрдэ көҥүллэммэт. Тутуу ыытар болохуна именно маһа оһох өттүгэр диэн. Тиһин быстаан арыттаан туттааччылар. Сөп. Онтон ити холороча киһи мас кэрдэр дии, оннукатын бу атыылыан сөп дуо бу мастарын? Оннук бырааптаах да? Для собственных нужд ылбыт мастарын атылыыр да кыах суох. Туохха лесной кодекска инник хорулла сылдьар. Даже маны бэлэхтиир отчуждение запрещено диэн. Именно для собственных нужд диэн. Сыала оннук. Билигин ол бэйэҕэр эрэ туһанаргар. Чочоҕуна бу кэрдибит маһын тус бэйэтэ эрэ. Тус бэйэҕэр эрэ диэн. Сөп. Ото ти мааҕын эппиппи курдук холор ити договорынан киһи ылар буоллаа дии көҥүл ылар. Онно ол договорга били атыы-тутуу договор ол аата хаччылаах төлөбүрдээх буоллаа дии. Онтон холоро чэпчэтиилэр иҥин көрүллэллэр дуу араас социальнай чэпчэтиилэр холоро бу элбэх оҕолоохторго дуу инбэлииттэргэ Чэпчэтиилэр бааллар. Эмиэ вот республика постановлениетынан ылыллан тураллар. Холобур, ити бастаан маҕан эппитим курдук туохха хайыыр. 30% холобур госуслуганан заявлением биэрдэххинэ чэпчэтии баар. Уонна элбэх оҕолоохторго баар, дьон оҕолор иитэр дьоҥҥо баар, инбэлииттэргэ баар, бэтэрээннэргэ баар, СВО участниктарыгар эмиэ бааллар. Көрүҥэ элбэх. Оччоҕуна ити киһи бу госуслуги сыһыарыытынан биэрэр буоллаҕына, ону хайаан даҕаны ыйыахтаах да социальнай ити ол холоро чэпчэтиинэн туһаныан баҕарар буоллаҕына. Чэпчэтиин докумуонун бигэргэтэр докумуонун биэрэр. Онон көрөннөр ол ааҕалларыгар коэффициент бааллар. Ол коэффициеннары туһананнар кыччаталлар. Сөп. Онтон ити холоро биһиги чэ бу кэрдэр бырааптаах буоллахпытына таһын биир аны эппиэтинэс диэн эмиэ баар буоллаа дии. Ону холоро бу көҥүлэ суох кэрдээһиҥҥэ туох эппиэтинэс көрүллэрий? Көҥүлэ суох кэрдээһиҥҥэ ущербытын сууматыттан көрөллөр. Ону ол кыракый буолар административнай буолар. Онтон уже элбэх тирэхтэринэ хайыахтарын сөп. Уголовнайга тиийэ тардыллыахха сөп. Холору элбэх диэн ол төһөнүй? Быһа холоон. 5 тыһыынчаттан. 5 тыһыынча куб. О, 5 тыһыынча хоккуобайтан. Э, хоккуобайтан? Хоккуобайтан. Уу. Уже уголовнайга тардыахтарын сөп. Холору 5 тыһыынча диэн холору наһаа элбэх мас буолбатах буоллаа. Наһаа элбэх буолбат. Чоҕуну кыраны даҕаны кэттэҕинэ холуобунай дьыала буолуон сөп эбит дии. Хоромньутуттан көрөн. Хоромньутуттан көрөннөр. Эмиэ ол ааҕалларыгар эмиэ как раз таки породатын көрөллөр. Онно бэйэтэ эмиэ оннук үлэтиллэр коэффициеннаах буолар. Именно хоруйан мас кэрдибит, хоруйан уһаран мас кэрдибит буоллаххына. Онто эһиги бу ойуур хаһаайыстыбатын департамена холоро бутан туох сыаллаах соруктаах харыстыыр эмиэ үлэлээх буоллаххыт дии бу ойууру харыстыыр ол оннук үлэлэр холобура дьэ тугу ыытаҕытый холобура туох тэрээһиннэри ыытаҕытый? Биһи Министерство экологии иһинэн баабахпыт дии. Ону дьиҥинэн икки департамент бар, именно профильно ойуурунан дьарыктанар. Биир департамент, биһи мин департаменым лесного хозяйства диэн. Ону таһынан ол этиллибитин курдук туох харыстыыр, баһаары умулларар департамент бар. Уонна туох надзор отдела диэн бар. Олор ол штраф, штраф өттүн, бирибэккилиир өттүн кинилэр ыыталлар. Онтон бу лесного хозяйства булан именно бу көҥүл биэрээһин өттүгэр үлэлиибит. Сөп аха. Биһи бу көрөөччүбүт ыйытар сөп. Дорооболоруҥ, бу кэрдибит саһааным дэлээнэҕэ күһүн суох буолуохтаах, дэлээнэҕэ хаалыа суохтаах диэн сокуону тоҕо сымнаппаттарый? диэн санаатын суруйар сөп. Кэрдибит маһы тиэйтэрэргэ тыраахтар булар эмиэ эрэйдээх буолар. Кыһалҕаттан эһиилгигэ диэри дэлээнэҕэ хаалыан сөп буолааччы. Уонна мутук хомуйааһына. Чөмөхтөөн кэбистэххэ үйэлэргэ сүппэккэ сытар, уматар көҥүллэммэт курдук чөкчөлөөбөккө тарҕаччы сытан тэпсиллэн сүтүө этэ диэбиттэр. Дьитиннэ хайдах киһи бу оччоҕуна саһааннаабытын хайаан даҕаны тиэйэн ылыах төһө кэмҥэ тиэйэн ылыахтааҕый? Ити договорга суруллар онно срок вывозки диэн. Ону холобур билигин туох с 1 мая туох буолар пожароопасный сезон аһыллыбыта. Ону холобур саһаннаах мас умайыан иһин сөптүнэр ол хайыыллар. Срок вывозки договорга ыйан биэрэллэр хаһан хаһан таһаарыахтааҕын. Оны ити мутугун хомуйарын эмиэ ол иһин хайыыллар. Эмиэ регламенттан сиринтэн көрөннөр ханна эрэ сжигание, ханна эрэ именно маннык измельчение диэн хайыыллар. Холобур ити хомуйбакка чымахтан хатардаххына баһар кэлэр түмүгэр күүскэ умайар. Ол иһин ол ону хааччахтыыллар. Сөп. Бу барыта били баһаары сэрэтэр үлэ чэрчитинэн дитинник ирдэбиллэр оччоҕуна баар Оннук ону, ону таһынан ити маннык мунньулла сытар туохха туох үскүн сөп туох тэллэйдээр иин үскөхтүн сөп маһы хайыыр. Уонна ити үөн-көйүүр үскүөн сөп. Эмиэ вредителлэр. Блин, ол санитарнай безопасностынан хааччахтар бааллар. Хаппыт маһы кэрдиэххэ хөп дуо көҥүлэ суох. Олох хаппыт мастары. Турар, но хаппыт маһа диэн де. Охтубакка сытар. Сухостой диэн ааттанар. Ону хайыылар дьиҥинэн лесничестволар көрөннөр лесопатологическое обследование оҥороллор. Ону ол оннук акталаах буоллаҕына кэрдиэххэ сөп. Ону сыаната туох буолар, сыаната босхо буолар. Но киһи хараҕынан көрөн сатаан араабат бу мас хаппыт дуу, хаппатах дуу диэн. Онно эмиэ эти специалистар бааллар, лесопатологтар диэннэр. Ола көрөннөр ол хайыылар. Усыхающий диэн араараллар короче. Бар католик диэн буолуон сөп. Ол иһин онно эмиэ иһин биир договордаһаҕын. Онно ол договорга кыдьык бу акталаах иһин буоллаҕына хайыылар. Хынатын босхо диэн босхо диэн хайыылар. Ну договордаһарын бас иһин биир договордаһаллар. Дьэ, ол аата иһин биир акт оҥоһуллубут буолуохтаах бу хаппыт маска дии. Онно оччотугар киһи босхо ылыан сөп. Өтө кэрдиэн сөп диэн дии. Аха. Дорооболоруҥ тэтиҥ маһынан үүтээн туттарга көҥүл баар дуо? Тэтиҥи кэрдиэххэ сөп да? Кэрдиэххэ сөп. Ото үүтээн тутарга баар дуо диэн ол аата ол били лимиитигэр сөп түбэһэр буоллаҕына ылыан сөп да? Ылыан сөп. Ээ. Дорооболоруҥ бу мас балкон анныгар сырдыгы мэһэйдээн аһара үүммүт буоллаҕына эрбиэххэ сөп дуо? Хатыҥ буолбатах диэбиттэр. Вот эти маан эппитин курдук бэйэтин администрациятыгар тиийэн онтон көҥүл ылар. Эмиэ госуслуганан биэриэхтэрин сөп заявление. Эһигиттэн буолбатах бу олорор сирин холобура. Дьиэ иһигэр, э туох дьиэ иһигэр буолуо да. Нэһилиэк иһигэр буоллаҕына туохтан Олохтоох дьаһалтат. Олохтоох дьаһалтат. Ааха. Сөп. Дорооболоруҥ бу Булуҥ улууһугар дьиэ туттарга бассар мас баар дуо диэбиттэр. Булун уһугар дьиэ туттарга ытык аҕыйах буолу. Тоҕо хоту мастара кыракыйдар. Көдьөн булухунана. Разы киһи ылла да разы такыах. Отон уопсайынан хоту улуустарга эмиэ иһин биир бу лимиттэр үлэлииллэр буоллаа дии. Баар буоллаҕына. Баар буоллаҕына диэн. Олор ити мас эй дьиэ туттуутугар олбуор оҥостууга. Араас кыра тутуулары ыытарга диэн дии. Оннук. Сөп. Оттон уопсайынан ити мааҕын ити лимииттэри эппитин дии. Ити буоллаҕына биирдии киһиэхэ диэн, ол аата чоҕуна холобура дьиэ кэргэн биэс киһилээх буоллаҕына Тол көрүҥүттэн орох туохтарыгар биирдии киһиэхэ диэн, ороххо буоллаҕына именно дьиэ кэргэҥҥэ диэн орулла сылдьар. Холобура оттук оттукка холобура биирдии киһиэхэ буоллаҕа дии. Оннук. Сөп. Аха, уонна санатан этиэхэйин, бу госуслуги сыһыарыы нөҥүө киһи бу көҥүлү ылыан сөп уонна ити атыы-тутуу дуогабарын быһыытынан Оннук. көҥүл ылар дии. Уоннатон хаччытын төлүүр, көҥүл ылар, лесничествоттан ыйытар, ханнык сиргэ баран кэрдиэн сөбүн Оннук. уонна тахсан кэрдэр. Тахсан кэрдиэн сөп. Ол гынан баран болдьохтоох, ол болдьох иһигэр тиэйэн ылыахтаах. Оннук. Сөп. Бүгүн дьэ биһиэхэ кэлэн кэпсээбиккэр, сүбэ-ама биэрбиккэр махтанабын. Үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин иккис түһүмэххэ кэпсэтиэхпит аны хоромньу тахсарын туһунан сөп. Холобура бу киһиэхэ тон олоххо араас буолар буоллаҕа дии туох эрэ быһылаан буолан бу киһи киһиэхэ тон эчэтии даҕаны оҥорон хоромньуну таһаарыан сөбүй бу маннык түгэҥҥэ дьэ биһиги хайдах буолабытый сокуон маны туох диирий биһиги хайдах дьаһанаммыт бу хоромньуну ирдэһэбитий дуу эбэтэр төттөрүтүн хоромньуну оҥорбут буоллахпытына хайдах төлөһөбүтүй ол туһунан билиэхпит юрист сүбэлиэҕэ амалыаҕа эһиги ыйытыылаах буоллаххытына биһиэхэ социальнай ситимҥэ ыытаарын, хоромньу таххыбытын туһунан. Быһа эпиргэ эйгэ биэриини көрө-истэ олороҕут. Биһиги социальнай ситимҥэ нүөмэрбит эмиэ үлэлиир. 8914 279 22 хоромньу тахсыытын туһунан ыйытыылаах буоллаххытына ыытаарын. Ото олоххо бу хоромньу үөскүүр түгэнэ элбэх буоллаа дии. Онтон биһи бүгүн кэпсэтиэхпит бу олортон саамай үгүстүк көстөрүн. Ол аата саахал тахсар түгэнигэр массыынанан уонна бу дьиэҕэ-уокка тахсар хоромньу туһунан ыалдьыппытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олорор Александр Герасимов, юрист. Александр, үтүө күнүнэн. Ати эппиппит курдук холоро киһи киһиэхэ эчэйиини эҥин даҕаны оҥорон хоромньуну таһаарара үгүс. Ол гынан баран бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит массыына саахалын туһунан уонна ити дьиэҕэ-уокка тахсар иһэп. Бу массыына дьэ саахалын түмүгэр тахсар хоромньу туһунан саҕалыахайын. Хоромньу хайдах чатаххарый манна? Биһиги ДТП кэнниттэн буруйдаахтан массыынабыт уонна доруобуйабыт эчэйиитин тулуйан ылыахпытын сөп. Атыннык эттэххэ, ущербпытын возмещайдатыахпытын сөппөт да. Ол иһин бу ну, онтон ДТП стрессовый бай ситуация болар, бары долгуйаллар аҕай. уонна сыыһа хамсаныы оҥороллор. ДТП кэнниттэн бастакы бастакыннан биһиги эбэһээт туохтары ГИБДД ыҥырыахтаахпыт. Уонна кэлэр кэмигэр бу туох эчэйии таххыбытын хаартыскалаан, видеоҕа түһэрэн, төһөннөн элбэх доказательство оҥоробут, оччонон үчүгэй буолар. Үнүн барытын телефоммутугар түһэрэбит уонна манна икки араас суолунан барар. Буруйдаахпыт страховкалаах ту, ОСАГОлаах или эбэтэр ОСАГОта суох диэн. ОСАГО страховкаланан сылдьар буоллаҕына, биһи страховой компанияҕа тиийэбит, чэпчэки соҕус суол буолар киһиэхэ, оттон бэйэтэ эмиэ иһэн биир онно тохтодаах интэриэһинэй кэмнэрдээх. Страховой компанияҕа кини баар буоллаҕына биһи ону барытын һэн биир докумеммитин оҥоробут. Тоҕо диэн үчүгэйгэ эрэнэбит, куһааҥҥа бэлэмнэнэбит диэн баттан баҕар суукка дылы тиийэн хаалыахпыт. Оннук барытын оҥоруохха наада. Туох баар бу ГИБДД документ оҥорон биэрбитин сүтэрбэккэ хомуйабыт. Уонна страховой компания тиийэбит. Страховой компания тиийэн маннык маннык ДТП буолбута. Баһаалыста хоромньумун туол Ити бэйэбит страховкалаабыт компаниябыт тиийэбит дуу эбэтэр ол били анарааҥҥы буруйдаах киһи страховкалыыр компаниятыгар тиийэбит дуу? Биһиги бэйэбит компаниябытыгар тиийэбит. Биһиги компаниябыт кинилэр компанияларын кытта үлэлиир уже. Ол биһиги төбөбүт онон ыдьа суохтаах. Бэлэн бэлэрин кытта үлэлэһэллэр. Биһи тиийэбит, заявление хуруйабыт онно. Баһааласта миэхэ бу ДТП кэнниттэн хорумньубун хаччынан төннөрүн дьэн. Вот. Уонна 5 күн иһигэр массыынабытын кэлэн бэрбиэркэлиэхтаахтар. Страховой компанияттан онно сүрүн болҕомтоотун этиэм этэ бэрэбиэркэлииллэригэр таһынан өрө көрөллөр массыынаны. Ол иһин эһиги массыына иһигэр эмиэ туох эрэ алдьаммыта буолуо диэн куттанар буоллаххытына, ол акт хуртарыаххын наада акт иһигэр. Иһинээҕи эчэйии баар буолуон сөп диэн. Онтуката суох отой аҕыйах оҕуһаахтарына компаниялар үлүһүн баһаалыстанна болҕомтоҕутун уурун. Уонна тиийэн бараҥҥыт уже страховой компания абаатталаҕыт ремонунан ылаҕыт туу или хаччыннан. Ону талабыт дии. Талаллар, талаллар. Оттон мин күһүн ремонунан киирин диэн хүбэлиибин. Тоҕо диэтэххэ онно бэйэтэ эмиэ особенностардаах. Ремонт көрдөөтөххүнэ хатаан оҥорботохторуна хаччыгын туох даҕаны деталь изноһайыгын хуохалаҕын элбэх хоҕуһааҕаллар. Онтон хараазы хаччыннан көрдөөтөххүнэ онно массыына энергейин буолан хөпчө холобур. Оччоҕуна ол хапчаастарын эргэтилэр диэн ааҕаннар ол амортизациялааннан бүһөн бырыһын түһэриэхтэрин улаханнык түһэрэр. Кыра хаччыны ааҕыахтарын. Ол иһин бастакынан барыллыгар сүбэлиэм этэ ремонунан көрдөөн диэн. Онтон уже көстөн иһиэ. Страховой компания аҕыйаха уһа эмиэ аҕын Но оннук түгэлтэбин буолар, онну куттаммакка, ону баһар сыһыахха наада. Сыһаах буоллахтарына, кинилэртэн ол претензиянан дуу, хуудунан дуу ол хаччыны эмиэ ылыахха сөп. Кини эппиэтинэһэ 400 тыһыынчаҕа дылы эппиэттиир. Онтон тахха хаччыны биһиги буруйдаахтан ылыахпытын сөп. Ол аата биһиги холобур хабыччаҥ өшөй массыына эчэйдэҕинэ там хэттэ 108 100 тыһыынча да буолан сөп мөлүөҥҥэ тиийэ ону куттаммаккабыт 400 тыһыынчатын страховойтан ылабыт хаалба хаччытын буруйдаахтан Оччоҕуна биһи ол буруйдаахтан ыларбытыгар сукка биэрэхпитин наада да? Сукка биэрэхпитин наада биһи ол тибэхэ хаччыбытын онтон иккис сылбыт бу буруйдаахпыт асаагата суох буоллаан дьэ оннук эмиэ буолуон сөп оннук эмиэ буолуон сөп ону Бары этэллэр, оттон албынныахтарын сөп биһэ страховкалаахпыт игин диэн, европротокол оҥоруохха диэн. Онтон биһиги биир хүбэлиибит ГИБДД ыҥырар ордук буолуо. Тоҕо дьон баара-суоҕа биллибэт. Бэҕэн көрдөххө сөп, киһи бэйэтэ киирэн интернеккэ көрүөн наада, реестрга баар да суох диэн АСАГа. Ону киһи били стресска долгуйа сылдьан үчүгэйдик көрүө булуо суоҕа. Иһин ГИБДД-га уоннаан ыҥырар ордук буолар. Уонна страховкаах буоллаана уже утарыннан кинини кытта үлэлиибит биһиэхэ холобур. Ол онно туох баар документ оҥорбуппут, видеобыт, хаартыскабыт барыта наада буолуоҕа. Уонна манна этиэм этэ бу видео холобурстарга да үгүһүн дьоннор дьон көннөрү туох алдьаммытын усталлар уонна бүттэ арааран кэбиһэллэр фукка кэллэххэ ыарахан оҕос буоларын дакаастыыр өлүһүн быраабыланан хайдах устуохтаах дьоннор ол бу ДТП да боппуруоһугар буолбатах туох баар атын хорумньу боппуруоһугар барыта туттуллан сөп эбэһээт устаргытыгар ким устарын этэҕит мин Иванов Иван Ивановичпын бу сүүрбэккис чыһылаҕа маннык ыйга бу бириэмэҕэ бу уста сылдьабын массыынабын хаайдылар бу маннык ханна эрэ диэммин ханнык эрэ уонна бу били перевязка баарын курдук туох таһыгар баарын эмиэ көрдөрөҕүт батта оччоҕуна уже күүстээх оҕус доказательство буолар вот оннук гынабыт онтон билигин бу куоракка элбэх баа видеокамера бар ону көрдүөххэ наада хараазы маҕаһыыннарга баран ыйыталаһан үлэ ыыта туруохха наада. Оточчоҕуна ити асаагата суох буоллаҕына биһи сууттаһарбытыгар эрэ тиийэбит да. Холура Сууттаһарбытыгар тиийэбит. Баха өттүнэн бу хаччытын төлөөбөт буоллаҕына. Ото бастаан боруобалаан көрөбүт, кэпсэтэн. Онтон аҥаарыгар аккаастыыллар. Аккаастаатахтарына хуудунан барыахха наада. Онно ол холобур юрист уже барытын хомуйан документин толору гынан баран. Хукка барар. Александр Татичеваты кэпсээтибит те бу холобура массыынаҕа чэ бу туора хоромньу массыына алдьаныытыгар массыына кээһиннэҕинэ инчэ буоллаҕа дии. Онтон киһи бутун хомойуох иһин бу саахал түмүгэр киһи аны бэйэтэ эчэйии ылар буоллаҕа дии доруобуйатыгар. Ону биһи холобура ол страхо асаагалаах да буллаҕына ону холобура киһиэхэ доруобуйатыгар эчэйиини ону төлөөбөт буоллаҕа дии. Оннук түгэн хайдах буолар бу киһи доруобуйатыгар охсууну ыллаҕына? Ото доруобуйаҕа эчийии буоллаҕына, онтон бу холобур ОСАГОлаах буолаа баран өйдөнөр курдук страховой компанияттан ылыахпыт. Онтон ОСАГОта суох буоллаҕына, туох да куттала суох. Биһиэхэ Российский РСА диэн Российский союз автостраховщиков диэн бар. Кинилэр страховкалаах страховката суоҕун көрбөккөлөр, хаччыгытын төлүөхтаахтар. Ону бу Российская Федерация правительствота постановлениелаах, онно бу маннык эчэйии, бу маннык сыаналаах буолар диэн перечень бар. Онтон көрөннөр, кинилэр иһиэхэ хаччы биэриэхтаахтар. Онон ол иһин ОСАГОта суох индиан куттаны суохха наада. Онто ол хорумньуну уонна буруйдаахтан эмиэ ылыахха сөп. Союз автостраховщиков тиийэр боростой соҕус буолла. Суттааҕар дии. Александр бу көрөөччүбүт ыйытар сөп. Дорооболур мин ыйытабын манныгы. Страховой тэрилтэ эргэ дьиэни страховкаланартан аккаастыыллар дьиэ умайдаҕына хайдах буолабытый? Оннук түбэлтэҕэ Лэгэнтэй Тиитэп. Бу дьиэ туһунан аха. Холобур страховой тэрилтэ аккаастыан сөп дуо эргэ дьиэ диэн? Холобур страховкалыырга. Страховой компания аккаастыан сөп. Бу биир кинилэр предпринимательскай деятельностарын ыыталлар. Ол иһин страховкалыахтарын иннинэ үөрэтэллэр, оценка оҥороллор. Уонна били тэҥнииллэр. Төһө элбэх риск баарый уонна төһө элбэх бу онтон кинилэргэ выгоднай дуһуохту диэн көрөллөр һэн биир онтугата. Ол иһин бу маннык боппуруоска онтон страховой компаниялар элбэхтэр ону боруобалаан барыларыгар тиийэн боруобалаан көрүөххэ наада. Аһаа, ти бу эмиэ страховка туһунан биэриибитигэр кэпсэтэ сылдьыбыппыт, онно эмиэ итинник ыйытыы турбута. Онно был хорох бу көрөөччүлэрбит туох диэбиттэр этэ. Холор тэрилтэлэр страховкалыыллар, ол гынан баран наһаа улахан сыанаҕа сыанатын үрдэтэн кэбиһэллэр эбит холору бу эһиги холорча ууга барыаххытыйын сөп иҥин диэннэр дии. Аха. Аха, билигин техосмотр барыллар дуо массыына киэнин уонна сайт ОСАГО ханныгый? Холоро ОСАГО оҥотторорго Били сайтынан иин оҥоттороор ОСАГОны онлайн оҥороллор дуо диэн. Страховой компания сайтыгар киирэн оҥотторуохха сөп. Онлайн барытыгар бар. Чэпчэки чэпчэки буолбут. Бүгүн уже оҥотторорго. Урут баран кинилэргэ тиийиэххэ наада буоллааны билигин оннук ирдэбил суох. Ото техосмотр билигин бараллар дуо? Техосмотрга ирдэбил бар. Бу холобур таксистар, маннык массыыналар тиийиэхтаахтар диэн боростуой холобур легковой массыыналаах киһи холобур үгэс үгэһигэр оннук тиийэрэ обязательный буолбатах. Ото атыылыыр иин буоллахпына, э холобур массыынаны тыласпыт иин буоллахпына техосмотрун барбаппын да били учуокка иҥин туруорарга дии. Урут оннук диэн баар этэ. Урут ирдиилэр диир этилэр оннук билигин дэбэттэр. Э хата үчүгэй эбит Аха. Дорооболоруҥ биһиги төрөөбүт олорбут дьиэбит федеральнай муоста тутуутугар түбэһэн турар, ону ким эмит компенсациялыыр дуо страховката суох диэбиттэр. Чэ бу дьиэ туһунан эбит. Онтон итинник вопроска этиэхпин сөп. Аха. Муоста тутарга билигин сир учаастагын бээтигэр бээлэригэр ылаары гыналлар государство. Оннук ылар түгэннэригэр рыночная оценка оҥороллор һэн биир. Иргитин, страховкалааҕа страховката уонна тутулуга суох бэрэбиэркэлииллэр уонна ол хаччыны иһэ төлүөхтаахтар. Ол оценканы бээлэр ыыталлар централизованно уончанан сүүсчэнэн учаастагы оннук бээлэригэр быдьыыллар. Уонна бээлэр оценка оҥороллор күн төлүүллэр. Билэспэт буоллаххытына бэҕэт оценкаҕытын оҥороҥҥут тоже кинилэри кытта мөккүһүөххүтүн сөп. Суутунан да? Онтон бастаан судебный порядогынан боруобалаан көрүөххэ наада, онтон хатамматаана утаһыахха Сөп. Аха, онтон ити дьэ бу массыына саахалыгар эмиэ кэллэххэ дии. Холобура бу массыына саахал таххар түгэнигэр уруулга атын киһи олорбут, онтон массыынаны бас билээччи киһи холобура атын буолуон сөп буоллаҕа дии. Ол оннук түгэҥҥэ бу Холоро эппиэттээччи ким буолларый? Бу массыынаҕа олорбут киһи дуу, ыыппыт киһи дуу, эбэтэр бу бас билээччи дуу? Бас билээччи. Бас билээччи эппиэттиир. Оо, да? Бас билээччи эппиэттиир. О, эппиэт, онтон араас түгэн буолар, баҕар, аренда игин буолбатах буоллаана, холобур договор аренда оҥордохторуна, хуруйааччылар хоругар. Биһи массыына биэрэбит, туохха эрэ түбэстэххинэ бэйэн эппиэттиигин диэн. Ол биһиэхэ көннөрү холобур убайбытыгар, табаарыспытыгар биэрбит буоллахпытына, биһи эппиэттиибит. Ол да буоллар киниттэн биһиги хуудунан төлөөбүт хаччыбытын ылыахпытын сөп. Ол эмиэ хуудунан буолар. Или уруулга олорбут киһи. Да, буруйдаахтан. Онтон ити хаамай бу механаабар бу АСАГАҕа холобура страховкаҕа били элбэх түбэлтэ туох буолар били сыанатын кытта сөбүлэспэт буолуу. Ону ону оччо хайдах буоларый бу киһи сөбүлэспэтэҕинэ ханна үҥсэрий дуу, хайырый дуу? Туохтан алтан хөбүлэ ити кыччаталлар бат тыһыналар бастыгынан ити Канада ити эппитин курдук износ деталей ахтахтарына тухтылар. Массыынам эргэ буоллаҕына. Эргэ буоллаҕына. Отон биэс сааһыттан баддаан уже ааҕаллар. Уонна иһигэр ичэйии баар буоллаҕына смотрга таһар батахтарын көрөллөр бат Ону кытта эһиги сөбүлэспэт буоллаххытына, эмиэ претензия суруйуохха наада. Бэҕэт оценка оҥоттороҕут, барын независимый оценка оҥоттороҕут, онно ону кинилэргэ претензиянан тиийэҕит. Ону аккаастыахтарын сөп, аккаастаатахтарына финансовый уполномоченный диэн баар биһиэхэ. Киниэхэ тиийиэххэ наада. Биһиэхэ бу аккаастааталар, баһаалыста көрүҥҥүт, быһаарын диэн. Ол эмиэ досудебный порядокпытыгар киирэр. Онно кини көрөр, баҕар экспертиза оҥоруон сөп, бэйэтэ төлөөн батта, туохтан аттаһох онно. Уонна кини аккаастаатаҕына уһукка барыахха наада. Утары страховой кэнниттэн уһукка барар кыахпыт суох. Эбэһээт финансовый полномоченныйынан. Ээ, да? Хайаан да кини нөҥүө оччолор. Кини нөҥүө барыахтаахпыт. Сөп, сөп. Мин ол хаҥа иһиттим итинниги. Аха, дорооболоруҥ бу ДТП түмүгэр хоромньу 400 тыһыынчаттан ордук буоллаҕына, ремону талыахха сөп дуо? Ону страховой компания төлүүр дуо? диэбиттэр. 400 тыһыынчаттан тахха буоллаҕына, ремоҥҥа ыытыахха сөп. Ол да буоллар эһигиттэн ол хаччы диэхтэрэ. Бу ремонт оҥоруохпутун сөп, бу бачча хаччаны төлүөххэ наада диэн үрдүтүнэн. Ону сөбүлэһэҕит, холобур батта или сөбүлэһиэххитин сөп. Сөбүлэһэр буоллаххытына, ол төлөөбүт хаччыгытын буруйдаахтан ылаҕыт. Бүтүнөҥҥө. Сөп. 400 тыһыынчаны төлөтөбүн, уну буруйдаахта. 400 тыһыынчаҕа дылы страховой компания төлүүр буотаҕа этэ. Ото 400 тыһыынчаҕа дылы төлүүр. Онтон биһиги ремоҥҥа ыытыахпыт. Ремоммут 600 тыһыынча буола холобур. Ол 400 тыһыынчаҕа дылы биһи оҥоробут, 1200 тыһыынчатын иһитэ өлүүгүт дииллэр. Вот ону хорох дьоҥҥо хаччытайын хоқ буолар, оччоҕо аккаастаныахтарын сөп, ону чэ ол ол кэнниттэн аккаастаныахха сөп ремонтан, уонна как раз били баран хаччыннан ылыахха сөп. Оннук эмиэ буолар. Оччоҕуна ханатын этиэххэ, оччоҕуна бу страховой төлүүрэ хаамый муҥутаабыта 400 тыһыынча. 400 тыһыынча. Кинилэргэ оннук границалаах буолар. 400 тыһыынча бу массыынаҕа эчэйии, ороскуоттарбат да уонна киһи доруобуйатыгар туспааҕаллар 500 тыһыынча. 500 тыһыынча. Ол аата уопсайы холобура хаамай муҥутаан 900 тыһыынча буолар эбит дии. 900 тыһыынча. 400 тыһыынча массыынаҕа 500 тыһыынча киһи доруобуйатыгар били охсууну буоллаҕына. Онтон өссө элбэҕи көрдүүр буоллаҕына, бу буруйдаах киһи бэйэтэ төлүүр. Оннук буруйдаах төлүүр. Сөп, аха. Онтон ити еврокомиссар диэни киһи ханнык түгэҥҥэ ыҥырыан сөбүй? Еврокомиссары киһи эчэйиитэ суох буоллаҕына уонна иккиэн сөбүлэһэр буоллаххытына ким буруйдааҕар наада. Бу биһиги сөбүлэһэбит. Эн буруйдааххын диэн холобур буруйдаах сөбүлэһэр, оннукка ыҥырарга холобур үчүгэй. Сөбүлэспэт да буоллахха ыҥырыахха сөп. Оннукка куһаҕана диэн оччоҕуна эппиэтинэһэ сүүс тыһыынчанан тохтуур страховой компания. Сүүс эрэ тыһыынчаны төлүөр. Кини билиммэт буоллаҕына. Билинэр буолааччы сүүскэ дылы. Үрдээн биэрэр. Сөп. Сөп. Александр, ото ти бу дьиэҕэ-уокка тахсар хоромньуну то кэпсэппэтибит, тоҕо диэтэргин бириэмэбит бүтэн хаалла, онон бу кэпсэтиибитин эмиэ салҕыахпыт. Махтанабын, бүгүн кэлэн биэриибитигэр кыттыбыккар. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин Кылгас угуйук кэнниттэн аны бу киһи интеллектуальнай бас билиитин туһунан кэпсэтиэхпит. Бу бас билиитин кини хайдах көмүскүүрүй, туох эппиэтинэс баарый, уопсайынан бу патент иҥин диэн тугуй, ол туһунан билиэхпит, ыйытыылаах буоллаххытына биһиэхэ социальнай ситимҥэ ыытаарын. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги тобу хамсаабат баай-дуол туһунан биэриибитигэр үгүстүк кэпсэтэбит. Бүгүн эмиэ баай туһунан кэпсэтиэхпит сөп. Бас билии. Ол гынан баран атын эйгэттэн бу буоллаҕына киһи бэйэтин өйүнэн, үөрүйэҕинэн, талаанынан, тон айан таһаарбыт үлэтин туһунан кэпсэтэбит. Бу отон сокуон этэринэн бу эмиэ киһи баайа буолар. Эп интеллектуальнай баай буолар. Онтон дьэ бу бу айбыт үлэбитин, оҥоһукпутун хайдах көмүскүүбүтүй диэн отон ыйытыы сытыытык турар. Бүгүн биһиги ол туһунан кэпсэтиэхпит, ыалдьыттарбытын көрсүөхэйин, биһиэхэ кэлэн олороллор Ольга Григорьева, «Сделано в Якутии» ассоциация бэрэссэдээтэлэ, Саха Республикатын общественнай балаататын чилиэнэ, общественнай деятель уонна Юлия Бурнашова интеллектуальнай бас билии Арассыыйатааҕы киинин Саха Республикатыгар бэрэстэбиитэлистибэтин салайааччы Ольга Юлия үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Атын ити эппитим курдук биһиги биэрибитигэр наар били хамсаабат баай-дуол, дьиэ-уот туһунан эмиэ олох үгүстүк кэпсэтэбит сөп. Онтон бүгүн буоллаҕына арыый атын эйгэттэн баай буоллаҕа дии. Ол гынан баран киһи бу өссө кимҥэр өссө били били улахан сыаннастаах баай буолуон сөп дии. Ханнык даҕаны бу дьиэтээҕэр-уоттааҕар бу киһи бэйэтин өйүнэн, талаанынан, айылҕаттан бэриллибит талаанынан, илиитинэн тутуох баар бу сүрэҕин сылааһын барытын ууран то биэрэн туран оҥорбут оҥоһуга буолар дии. Уопсайынан бу интеллектуальнай бас билиигэ туох киирэрий? Оттон эһиги биэриигитигэр наар наһаа туһалаах ыалдьыттар, наһаа туһалаах бу информацияны биэрэҕит, мин өрүү көрөбүн. Онтон бу кырдьык хамсаабат баай-дуол уонна киһи өйүнэн оҥорон таһаарар үлэтин, Ону монетизациялыырга, ол эбэтэр результат интеллектуальной деятельности диэн буолар буоллаҕа дии. Хайдах биһиги ону регистрацияламмыт монетизациялыахпытын сөбүй нууччалыы этэр буоллахха дии. Аха, биһиги Сахабыт сирэ, биһиги региоммут сүрдээх бу айар-тутар дьонунан баай дойду. Оннук. Хас биирдии үһүс киһини ыл ким эрэ уруһуйдуур, саҥаны оҥорон таһаарар, айар-тутар, ырыа буоллун, музыка эйгэтэ буоллун. Билигин биһиэхэ IT наһаа сайынна. Геймдев бу оонньууну оҥорооһун буоллун, араас программалары, мультиктарбыт, аны таҥас-сап эйгэтигэр, аны таҥаспыт-саппыт эрэ буолбакка бу ювелирнай оҥоһуктар буоллуннар, биһиги материальнай, духовнай баайбытын көрдөрөр бу народно-художественные промыслы дии өттүтүгэр ремесленниктэрбит, маастардарбыт айан-тутан оҥорон таһаараллара хайдахтаах бу кырдьык мындыр норуот буоларбытын көрдөрөр. Онон биһиги национальнай регион эрэ быһыытынан буолбакка, кэнники кэмнэргэ креативнай регион быһыытынан биллэбит. Онтукабыт чопчуланан, бигэргэнэн турар. Айсен Сергеевич Москваҕа бу улахан туохха тэрээһиҥҥэ бириис ылан турабыт Сахабыт сирэ. Инньэ гынан бу биһиги Сахабыт сиригэр сүрдээх элбэх айар-тутар дьон олорор. Ону биһиги өрүү кэпсиибит, холобура биһиги ассоциациябыт даҕаны иһинэн бу оҥорон тутар Олохтоох оҥорон таһаарааччылар ассоциациялара сделано в Якутии. Онно эрэ буолбакка театр буоллун, музыка буоллун, ханнык баҕарар эйгэҕэ айар-тутар дьон бэйэҕит өйгүтүттэн оҥорон таһаарбыт оҥоһуккутун, оҥоһук буолар була эмиэ регистрациялааҥ диэн. Онуоха бу бу Юлиялыын кэлэн олорот, биһи Юлиябыт уонна өрүү эмиэ кэпсиир киһим Катерина Николаевна Романова патентнай поверенный баар буоланнар биһиэхэ былырыыҥҥаттан филиал Российского центра интеллектуальной собственности диэн үлэлиир филиалбыт. Онтон этиэн ыйытыыгар. Туох диэтиҥ дии, киһи өйүнэн оҥорбута тугунан бигэргэнэрий? Ол аата эн физлицо быһыытынан эбэтэр юридическэй сирэй быһыытынан кэлэҥҥин бу мин маны айан тутан таһаардым диэҥҥин кэлэҥҥин тустаах докумуон ыларҕын. Оччоҕуна эн оҥоһуҥ регистрациялаах, бу оҥоһугу эн айбыт эбэтэр эн оҥорбутуҥ бигэргэнэр докумуону ылыаххын сөп. Онтон биһиэхэ өрүү патент да патент диэн буолар дии. Патеннаабыт, патеннаммыт, ким эрэ ол аата номнуо собственноһа буолар, онон биһи оннук хайыыр кыахпыт суоҕа эбит диэн. Суох оннук буолбатах, ол туһунан бүгүн бу кэпсии кэллибит. Интэриэһинэй буолуо диэн эрэнэбин. Оннук. Дьэ, чоҕуна ити холоро биһи бу айан таһарыы диэн дьиҥинэн бу айымньы дьиҥинэн элбэх буоллаа дьэ холоро дьэ бу ырыа да буоллун, фонограмма оҥоһуута. Оннооҕор бу билигин ити маһан ити IT диэбит били программистар суруйбут программалара эмиэ ити Авторское право. Аны технология эмиэ методы преподавания булан туох баар. Ааптар били бэйэтин оннооҕор үөрэтэр ньымата кытта бу киһи ааптар бас билиитэ буолар. Чочоҕуну бу дьэ борустуойдук ханыахха мин холоро дьэ бу тугара айдым дии. Ону бу бу көмүскээри Оонньуу дуу эбэтэр методология оҥорду. Отон баҕар айымньытыттан тутулуктанан баҕар эмиэ араастардааҕа буолуо дии. Ну, холоруша оҥоһугу киһи хайдах көмүскүүрүй бу бэйэтин быраабын. Аха, бу интеллектуальная собственность диэн куйаар курдук эп-элбэх өттө бар. Ол как, как раз авторское право биир киһи киэнэ, физическое лицо киэнэ уонна компания киэнэ. Бу биһи олоробут дии студияҕа. Ким эрэ дизайн оҥордо, ким эрэ логотип оҥордо, то есть хас биир киһи сценарий, сценарий ким эрэ суруйда, редактируйдаата. Биһи передачаҕа титр көрөбүт дии. Ким туох гыммытын худуоһунньук, композитор, музыка, звукорежиссер бары туох эрэ вклад диэн бэйэтин кылааттарын киллэрдэхтэрэ. Киллэрдэхтэрэ. Но аха, кини автордар Оттон собственность ким киэнэ, компания киэнэ дии. Онон туох диэхпин сөбүй? Различие баар дии. Компания киэнэ, организация киэнэ, работодатель уонна биир киһи киэнэ. Автор, айымньыһыт, оҥорон таһаарбыт. Да, оҥорон таһаарбыт киһи. Кини бэйэтэ паспорт эрэ наада. Да, бу докумуон ыларгар. Оттон компания, организация өттүнэн, бу индивидуальный предприниматель өттүнэн, да, ага, урбаанньыт өттүнэн туох нааданы реестр биир компания биир эрэ интеллектуальная собственность буолбатах. Элбэх бу передача курдук дизайн, сценарий, уруһуй, форма, Уонна самое интересное техническое решение, да, патент буолбатах. Уонна өссө бизнес-решение баар буолар. Туох диэн порядок работы. Интересно, интересно барыта. Бу эн кэлэҕин уонна диигин бу мин хоһоонум, бу мин уруһуйум, бу мин приложение оҥордум бэйэм. Да? Оттон мин бастаан ыйытабын Бэйэҥ ким да художнигу хайаабатаххын да бу приложениены дизайн ким эрэ оҥорбут. Аһаа, эн этэҕин кыдьык художник миэхэ дизайнер барытын уруһуйдаата. Но туох барытын хайдах буоларын мин бэйэм оҥордум, бэйэм кодун суруйдум. Да, бу уже икки автор буолар. Ди. Ол худуоһунньугар хаччы төлөөбүт буоллаҕына кини киниэнэ буолан хаалбат да? Ох, кини эйиэхэ атылаһар дии үлэтин. Мин киниттэ атылаһан ыллаҕым дьикти миэхэ уруһуйдаабытын. Ол ата мин бас билим буолбат да тута. Да, эн бас Буолла. Аа, буолла. Үлэһит эйиэхэ үлэлиир, дуогабардаах буоллаххына, нолуоккутун барытын төлүүгүн. Мин били хакаащик курдук бас билии буоллум дии. Сөп, сөп. Оттон хоһоон, конечно, биир киһи. Оттон кинигэ хоһоон сборник бар буоллаҕына, антах уруһуйа буолар, верстката буолар, ол барыта автордаах. Хас биирдии үлэһит, хас биир имя защищается диэн. Худуоһунньук. Авторскай быраабынан көмүскэнэр, онон туһанар туох диэн буоларбыт да. Били кинигэ тахсыытыгар даҕаны, дискалар тахсыыларыгар авторскай быраабынан көмүскэллээх уонна били маннык знак баар буолар. Копирайт. Итинник знагы ыларбар мин хантан эрэ ылыахтаахпын дуу, эбэтэр автоматически мин айдым да оннук Эн буолаалабын дуу? публикациялаатыҥ даҕаны ол автоматически буолар. Онтон ити Холобура, патент эрэ диэни дьон билэр. А на самом-то деле кини хастаҕын араастаах буолар буоллаҕа дии. Географическое указание, патент, на промышленный образец и изобретение. На изобретение диэн дии. Интеллектуальная собственность депонированиенан көмүскэнэр эбит. Мин ити тоҕо иҥэн-тоҕон үөрэтэн игин барыта кыһалҕаттан буоллаҕа дии. Аха. Мин бэйэм юрист буолбатахпын, гынан баран хас биирдии киһи, бу мин курдук киһи итини өйдүөн, онон онон туһаныан кэмэ да кэллэ, уонна наадалаах даҕаны диэн өйдүүбүт. Бэйэтин бириэмэтигэр биһиги чэ 15 игин сыллааҕыта дии хаҥа хаҕалаан эрэр айар-тутар дьоннор сүрдээх Бүгүн оҥорон таһаарбыппытын 2-3 ыйынан били этэргэ дылы копиялаан таһааралларын ону кытта охсуһартан ордубат этибит диэбит курдук. Онуоха биһиги туох да көмүскэлэ, бу авторскай бырааппытын көмүскээбэккэ сылдьар эрдэхпитинэ этэ. Онтон билигин итини үөрэтэн бу хаста даҕаны Ил Түмэҥҥэ буоллун, араас бу таһымнарга төгүрүк остуоллары тэрийэн, маны кытта хайдах биһиги үлэлиэхпитин сөбүй диэн толкуйдаан, толкуйдаан үлэлээн даҕаны уонна оттон билэн, көрөн авторскай бырааппытын көмүскэниэхтээх эбиппит диэн. Хас биирдии үчүгэйи айан-тутан таһаарыыны киһи барыта аан дойдуга үтүктэр адьынаттаах буолар. Ол буллаҕына били уникальнай киһиҥ диэн бэйэтэ уникальнай оҥорон таһаарыан сөп. Онтон сорох дьон үгүһү элбэҕи токуйдуохтарын баҕарбаттар. Үчүгэй успешнай атыыга барар, ол аата маны копиялаан устан ылыахха диэн буолар. Аха. Эбэтэр буоллаҕына биһиги улуу худуоһунньуктарбыт уруһуйдаан хаалларбыт хартыыналарын, наһаа үчүгэй ити уруһуйдар публикацияланан тахсаллар кинигэҕэ, альбомнарга. Ону ылан эмиэ устан ылаллар холобура. Эбэтэр тугун эрэ уларытан биэрэллэр, компьютерга киллэрэн бараннар тугун эрэ уларытан эмиэ туох эрэ продукция оҥороллор. Онуттан норуот атыылаһар, сөбүлүүр, үчүгэй буоллаҕа дии, үчүгэйи киһи кэрэхсиир, атыылаһар. Онтон бу онтуката уоруллубут киһиэхэ хайдаҕый? Эһэ, холобура, это вот психоэмоциональное состояние дии человека, у которого как будто что-то отобрали. Оннук баар, онно били ону хомойон баран сылдьыбакка киһи тутатына мин оҥордум, айдым. Бу РЦИСка Юлия Афанасьевна лаахха тиийэн РЦИС диэн Российский центр интеллектуальной собственности филиала баар. Аадырыһын этиэхпит, эбэтэр түлүпүөн. Онно тиийэн тутатына регистрациялыахха сөп. Аһа, сыаната оннук айылаах ыарахан игин буолбатах. Уонна Юлиялаах бэйэлэрэ үөрэтэллэр бэйэ киһи бэйэтэ хайдах регистрацияланыан сөбүн диэн. Онон биһиги өйдүүр кэммит кэллэ, айан-тутан таһаарар урбаанньыттар буоллун, учууталлар буоллун, педагогтар, учуонайдар, айан-тутар таһаарар дьоннор, айтишниктар тугу эрэ наһаа үчүгэй эһэргэҕэ оҥордум, регистрацияланар эбиппин диэн. Ол тугу биэрэрий миэхэ, тоҕо эмиэ миэхэ наада буолуой диир буоллахха, эн оннук гынаҥҥын бэйэҥ хамсаабат баайгын эмиэ хаҥатаҕын, актив буолар эйиэхэ. Төһөннөн элбэҕи оҥордуҥ эбэтэр аҕыйах да буоллун оценщиктарга биэрдэххинэ онтукаҕын оценкалыыллар. Төһөтүк атыыланыан сөп эбитий диэн. Аха, эн холобура биһиги Үрдэ элбэх оһуор, оһуор мандар, уопсайынан биһиги национальнай достояниебыт, ити билигин ааттаабатым, географическое указание диэнинэн көмүскэниэн сөп эбит. То диэтэххэ, дьон-сэргэ сөпкө туохтуон сөп, били возмущениетын этиэн сөп. Биһиги былыр-былыргаттан өбүгэлэрбит биһиэхэ хаалларбыт төрүт сыаннастарын тоҕо ким эрэ регистрациялыан сөбүй диэн ыйытыахтарын сөп буоллаҕа дии. Ону ол биир киһи бэйэтигэр ону регистрациялаабат. Ханнык да министерство да буоллун эбэтэр чэ ол гынан баран бу маны ассоциациялар, союзтар, холобура ити Союз Кузнецов Чуйбайтик саха быһаҕын регистрациялаата географическое указание быһыытынан. Ол аата саха быһаҕа саха иһэригэр эрэ оҥоһуллар кыахтанар. Ол эбэтэр хомуһу, саха хомуһа эмиэ саха иһэригэр эрэ оҥоһуллар кыахтанар уонна якутские бриллианты диэн эмиэ аан дойдуга аатырар. Эмиэ географическое указание буолла. Ити тоҕо нааданый? Тоҕо диэтэххэ, ханнык да быыстапкаҕа эн тиий, российскай таһымнаах, международнай таһымнаах бары якутский нож, якутские бриллианты хаамай били сыаналанар, онон оннук ааттанан тураллар. Онон туһаналлар. Онтон ким туохтууруй? Ну, күөмчүлэнэн хаалла. Биһиги хахабыт маастардара буоллаҕа дии. Ол аата якутский нож араас дойдуга атыылана турбут эбит буоллаҕына, холобура, ким даҕаны онно аахса бара сатаабат буоллаҕа дии. Материальнай өттүнэн хаччыларын көһөрдүлэр, атыыластылар, бүттэ. Онтон бу хака дьонугар-сэргэтигэр өбүгэлэрэ бу курдук хаалларбыт сыаннастара ити курдук аан дойду устун эргийэ сылдьарын, көмүскэлэ суох буоларын биһиги ол туһугар бу Ол аата чоҕуна үлэлииллэр юристар. Аха, саха быһаҕа, саха бриллианнара диэн биһиги саха иһигэр эрэ оҥоһуллубут инник диэн ааттанар буоллулар Үс дии. баар Наһаа буолла үчүгэй дии. билигин. Вот уонна биһи барыта бу эмиэ бары көрө билэ сылдьабыт дии. Бу Кытай ырыынагар төһөлөөх эмиэ элбэх ити илин кэбиһэр бастыҥа Оо, ыйын туох барыта барыта баар. баар буолбут. Оччоҕуна кинилэргэ туох эмит миэрэ биһи ылыахпытын сөп туох Итиннэ буоллаҕына, үтүктэн ылаллар. аха. Итиннэ дьиҥинэ туох хас биирдии онно сылдьар атыылаһааччы биһиги сахабыт дьоно, биһиги Дьокуускай куораппытыгар республикаҕа олорор дьон сылдьаллар, атыылаһаллар, кинилэр куоластыыллар. Кинилэр кинилэртэн атыылаһаллар уонна кинилэри өссө күүстээх оҥороллор. Ол төлөөбүт хаччыгыт били Кытайга, араас дойдуга оҥоһуллан кэлэр, ол онно барар. Биһиги олохтоох маастардарбытыгар хаалбакка онно барар. Тоҕо диэтэххэ, сыаната чэпчэки буолар буоллаҕа дии. Онуоха буоллаҕына, биһиги маастардарбыт хас биирдии маастар дьиэтигэр, мастерскойугар, эбэтэр бэйэтэ оҥостубут сыаҕар олорон вручную оҥорор эбит буоллаҕына, били ол урбаанньыттар, онно копиялаан таһаарар урбаанньыттар илтилэр, копиялаан ыланнар эбэтэр хаартыскаҕа түһэрэн атылаһан ыланнар илдьэллэр уонна копиятын оҥорон аҕалаллар бу улахан заводтарга, фабрикаларга. Ол иһин инник утечкалаах хаалар. Ол утечкаламматын туһугар биһиги хас биирдии ювелирдар буоллун, маастардар бэйэбит оҥорбуппутун хотя бы депонированиелыахтаахпыт. Депонирование диэн туспа эмиэ туох регистрациялааһын көрүҥэ. Уонна претензияны биэрэн бэйэтин ол атыылыыр киһини кытта кытай киһитин бэйэтин илиититтэн туппатах буоллаҕына оттон ханнык баҕар атыыламмыт миэстэтигэр чиэктаах буоллаҕына ону претензиялаһыан сөп. Оччоҕуна эрэ биһи кыайар кыахтаахпыт буолуо. Ото биһиги оннук гынабыт даҕаны уонна билигин отто бириэмэтэ кэллэ, биһиги бу общественниктар уонна бу олохтоох оҥорон таһаарааччылар улаханнык киэҥник ити туһунан бэйэбит кэпсиэхпитин, этиэхпитин наада буолла. Оннук кэм буолла. Тоҕо диэтэххэ билигин креативнай экономика сайдыыта сүрдээхтик тэтимириэҕэ. Ол эбэтэр сиртэн хостонор баай дуу, промышленность дуу ити син биир хаһан эрэ бүтэн хаалыан сөп. Онтон киһи өйүн айан таһаарбыта хаһан баҕарар элбии турар кыахтаах. Онон биһиги эдэр бу оҥорон таһаарар дьоннорбут көмүскэллээх буолалларын наадатар. Миэхэ үрдээх элбэх киһи кэлэн этинэр, ыйытар хайдах буолуох хайыахпын сөй манныгы айдым, только ону уже оҥоро охсубуттар, уонна өссө миигин уорбалыыллар игин диэн этэллэр холобура. Ону вот РЦИС-ка бараҥҥын чуйбатыгар регистрациялаан кэбиһэҕин уонна спорнай түгэн үөскээтэҕинэ эн аахсар кыахтаах. Оччоҕуна бу холоро бу чэ маастар диэххэ дии. Холоро чэ бу интеллектуальный бас билии биһиги бу бүгүн ордук оҥоһукка охтуохайын дии. Тоҕо этэрин холоро ырыаҕа, тойукка буолбакка оҥоһукка. Ону холоро дьэ бу маастар киһи бу тугу эрэ айдаҕына кини оччо ханна тиийэрий? Юлиялаахха Юлиялаахха тиийэрдэ. Онно сайаапка биэрэр. Заявка биэрэр эбэтэр мастер народные промыслы диибит дии аттыттан. Очень многие тугун өйдөөбөттөр. Народный диэн бары киэннэрэ. Бу народ киэннэрэ бу миэнэ буолбатах диэн. Оттон туох көрүҥ? Бу кинигэттэн оробно историческай музейный курдук оҥороҕун Оччоҕуна ну народный дьэ уруһуйа Холобура холобурдуохха ча холобура бу те киэргэлгэ там бастыҥаны же мин оҥордум холобура да. Оттон эн художник быһыытынан бэйэҥ тупсаттан туох эрэ киэргэтэн хайыгын уже эн бэйэҥ үлэтэ эн бэйэҥ эскизтар эскизтар бааллар. готовая макет баар уонна изделие баар. Уже үс объект баар дьыгынан. Эскиз да буоллун уже көмүскүүр, государство көмүскүүр бэйэтэ. Нууччалыы эттэххэ новизна киллэрбит буоллаххына, тугу эрэ хаҥана эбии киллэрбит буоллаххына диэн дии. Уонна бу ким көмүскүүр? Милиция, прокуратура. Но биһи билэбит дьыалата дьыалалара элбэх. Поэтому барыта вся защита на плечи самого автора ложится. Бу хайдах көмүскүүрүн. Бу документ, хотя бы взять документ уонна барыларыгар көрдөрөр. Ол аккауннарыгар, интернетка и уонна производительларга улахан компанияҕа барар. Бу мин үчүгэй баайка оҥордум, бу мин регистрируйдаммыт, баһаалыста хотите тиражирование оҥору улахан объемунан. Мин бэйэм илиибинэн уон уонча оҥором, отон завод, улахан фабрика ол сүүһүнэн, тыһыынчанан оҥоруох сөп. Уонна быраһыан төлөр. Уонна эн биирдэ оҥордуҥ, уонна быраһыан кыра-кыралаан кэлэр. Холобура, оннук дуогабардаһыан сөп. Онтон биһиги бэйэбит буоллаҕына маннык баҕарабыт холобура. Кэпсэтэбит, этэбит, тыынабыт, сүбэлиибит. Холобура, Параллельно оннук да оҥоруоххун сөп, ол эбэтэр эн бэйэҥ оҥоһуккун атын хобуокка фабрикаҕа оҥоруоххун сөп буоллаххына, бу товарнай знак ылаҕын, сделано в Якутии даҕаны буоллун, эбэтэр буоллаҕына кини бэйэтин товарнай знагын бренд быһыытынан оҥоруон сөп. Аһа, уонна бэйэтин бу оҥоһугар депонация оҥордо, Аһа, уонна дьэ ол заводка баран оҥорон баран, холобура, онно урбаан министерствота эбэтэр фондалар хаччыннан көмөлөһүөхтэрин сөп, льготнай кредит ыларга дии. Оннук кини бэйэт ол Кытай рыногар кырдьык этэргэ дылы баран ылбакка, бу киһиттэн биһиги сахабыт урбаанньытыттан ылыҥ диэн биһиги урбаанньыттарбытын көмүскээн, харыстаан, кинилэр бу хаҥа хаҕалаан эрэр эдэр баҕайы дьоннор наһаа үчүгэй билигин арааһы барытын оҥорор буоллулар. Косоплетка буоллун, ото косоплетка диэн урутуркаттан баар, онно кинилэр үрдээх элбэх эмиэ новизна киллэрдилэр, эбэтэр бу курдук кэтиллэр араастаан ободок буолар, манан киэргэл буолар, арааһынайдаан кэтиллэр үчүгэй баҕайы ити туохтара эмиэ оттон ким эрэ биир аан бастакынан оҥордоҕо дии холобура ону, ону то регистрациялаан, кырдьык бу манкатын көмүскээн уонна Холобура, ону эрэ буолбакка биһиэхэ араас элбэх уһуор, туох эрэ маннык дизайнерскай решениелар интернекка киирэн хаалбыт буолаллар. Гугллаатахтарына тахсан кэлэр. Ол ону ыланнар били атын дизайн, э манан туһанар эбиппин диэн эмиэ туһаналлар. Баннердарга турар буолаллар, ханна эрэ кинигэҕэ киирбит буолар. Ону хаһан эрэ ким эрэ Иванова, например, Маша оҥордоҕо дьону. Уонна Кини ой бу мин оҥорбутум сылдьар дии диэн эрэ хаалыан сөп. Бүттэ бу ханна эрэ публикацияланна эмиэ илии оттон хаалла. Онтон кини туох инник успешный маннык үчүгэй баҕайы дьон сэргэ кэрэхсинэрин оҥордум дии саныыр буоллаҕына, биһиэхэ ассоциацияҕа тахсыан сөп. 707 335 биһиги ырцистары кытта тиксиһиннэрэн биэрэбит, Ханнык адрес үлэлиибит, адрес кэпсиибит. ханныгый? Биһи проспект Ленина 1 IT-паркаҕа олоробут. 304 кабинет уонна сделано в Якутии ассоциацияҕа баран консультируйдуубут. Биһи көрөөччүбүт ыйытар хоһоону кэпсээни айар дьон плагиаттан хайдах көмүскэллээх буолалларый? Эмиэ регистрациялыахтарын наада да? Это самое простое. Дьүгэнэн слова в интернете сразу тахсар ким копиялаабыт, ким ылбыт, искусственный интеллект даҕаны маннык билигин искусственный интеллектка запрос хайыгын бу маннык хоһоону ханна эмитэ баар дуо уонна кини хаһар уонна ну Аан бастаан хаһан таххабыт но проблема саха тылын Может быть, искусственный интеллект билбэт. Ол онон защита диэн самая главная претензия. Биһи самая вот проблема мин көрдөхпүнэ, автор хаһан даҕаны бэйэтэ юристка, эҥин прокуратураҕа барбат. Кини творческий, творческая личность, кини айар. Оттон юридические проблемы это. Ыарахан ээ. И уонна туох ким наада юристар бу курдук уол олорор этэ Александр оннук курдук юридическай компанияҕа баран көмүскэһэ көмүскэһиэх но хаччыта Ону ол ассоциацияҕа кэллэҕинэ биһиги бу иһин көмөлөһө сатыыбыт холобура тиксиһиннэ претензии бу бэйэлэрэ юрист кыргыттар бааллар. Өссө биир ыйытыы баар хэп. Сокуоҥҥа сурулла сылдьар дии ааптарскай быраапка оннук-маннык регистрацията суох оҥоһуллар диэн. Оччотугар тоҕо оннук регистрациялыыгытый, маннык бизнес дуо? Вот, вот, вот самый главный вопрос. Физические лица, авторы вообще могут не регистрироваться. Его защищает государство с минуты, как только закончил делать. Но когда мы говорим бизнес өттүттэн, хаччы өттүттэн, ол миэнэ, мин аатым. Уонна репутация. Да, уонна кимиэхэ эрэ бараҕын, ханна эрэ компанияҕа дуу, издательствоҕа дуу, эн аатырбыт автор эйгиттэн ыйытыахтара да Эн автор, эн писатель, естественно, эн уже билэллэр ээ. Оттон саҥа автор, саҥа хоһоон, мин бэйэм, например, юристпын, но мин хоһоон суруйабын эбит, да, ырыаны. Уонна ким миигин билэр? Мин хотя бы маннык докумуон оҥоруом, уонна ханна эмитэ барыам. Оннук. Өссө түргэн баатык. Дорооболор мин Бүлүү тыатыгар олоробун аан бастаан сиэлинэн зонтик баайбытым. Оччолорго быыстапкалаабат этим. Ол кэннэ зонтик арааһа айыллыбыта. Онно биир чүөчэ хаартыскаҕа түһэрбитэ, кинигэҕэ таһаарыам диэбитэ. Оччоҕуна бу кини ол зонтигын маннык оҥорбут буоллаҕына эмиэ регистрациялаахтаах кинини били көрүҥ ханна эрэ фотографияламмыт дии ол датата баар ол ханна эрэ фотографияламмыт ол датата кини бэйэтэ билэр кини бэйэтэ авторынан этэрмин тыһынча 900 там тоҕус сылларга аха мин оҥорбутум Уонна көрүҥ, бу реестрга регистрациялар, регистрациялыыбыт уже нельзя врать. Дакаастыан наада диэн. Дакаастыан наада. Хомойуох иһин бириэмэбит Эмиэ бириэмэбит хаалла. Махтанабын. Бүгүн эмиэ кэлэн наһаа үчүгдүк сүбэлээбиккитигэр, амалаабыккытыгар көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.